Nak baiak. Nah, cubo takok dek Pai, apo lagu e tu? Lagu e tadi tu kayak dari tawar. Yong Lek, sekarang menyesalkan, menyesalkan putusin dia. Ayo ya, ma urang eh? Manga? Hah? Ko manunggu urang ah? Awak kini di ma ko? Di plaza tu. Amal plaza, iko namo amal plaza. Tamu di Kelawi tu mah. Tantu dah tu. Yang saluang tu. Saluang lai dah, macam gitu kan? Tahu dah deh? Ndak tahu dah. Tu mangko cek di Dendang Minang, coba. Yang namo IG Hakim Kimpuih tu? Iyo. Ayo. Pernah viral 2 bulan belakang. Minta nomor lah, bisuak ko do anu kan? Anu-anu maksudnyo. 083. Nah, alah, alah. Alah, alah. Orang lain bawa Hakim ni, leh. Nah, patang kan sebelum acara kan patang ado acara awak samo Uda Puik masalah PS jo apo, kampuang jo rantau. Mudah-mudahan ko acara ko lebih top. Dari pimpinan kate. Iyo. Wak jawek dengan hater patang tu dengan iko kan? Ah, wak jawek iko. Iko nan gado di kanis tek. Ado seni tek. Langsung panggil nak. Jadi. Hakim Kimpuih. Tu ah. Ma, yo. Kuah. Oke, ni saya Hakim. Kecewa dengan Kimpuih ko lah gadang lo, ketek kiro. Inyo emang di kamera tu emang beda tu. Nampak dapek mirip sia baru, eh? Kayak ado Putra Unsu, Bunsu, sia? Sia namo e? Betran. Ah, Betran Unsu. Ko mungkin kembaran ni, nah. Kembaran. Yang Sumatera Barat. Inyo dari Sumatera Barat tu ke mana? Bini nak. Sumatera Utara. Utara, oh, salah, salah awak kiro itu. Oh, hak tu. Oh, iyo, Kim. Perkenalkan nama Kim. Nama Kim, nama lengkap, nama panggung. Ya, nama lengkap wak. Ya, dah lah. Namo asli, namo di KTP, maksudnyo di ijazah itu. Ya, namo asli wak Mustaqim. Mustaqim. Ya, Mustaqim. Kini Kim lah kelas bara sekolah? Kelas 5. Kelas 5. Ya. Kelas 5, pernah juara lo? Lai. Weh, weh. Nak nyangkor nak. Kecil mana yang basaluang, bisa. Saluang. Tapi nak baik nak, ke tradisi saluang di Sumatera Barat ko kan lah mulai lah, Ah, mulai hilang. Lah mulai ndak diparatian ya, Roy, oleh pemerintah samo itulah, samo pemerintah lagi. Ah, ya, pemerintah. Jadi Kim tu, ah, bisa bicara tentang pemerintah, dan kadang-kadang kan budaya atau masyarakat waktu kini tu memang berubah. Berubah, ya. Sejak meningkatnyo teknologi tu, makin berubah. Kurang perhatian seniman-seniman sampai ke pemerintah. Khususnyo Sumatera Barat. Sumatera Barat, ah, itu, ya, kurang perhatikan lah. Segi pun pemerintahan, di masyarakat pun gitu. Termasuk Hakim gua masuk, awak sabut semuanya, Bang. Jadi Kim kelas 5 SD. Di ma tu sekolahnyo? Di Kalawi. Kalawi. Jadi kalau ado urang mamanggia-manggia job tu, di ma dihubungi, bisa dihubungi? Bisa. Ka ma, ma? Ka Ka IG. Oh, ka IG. Iya. Ka IG ya, suang? Iya. Hakim Kimpuih tu Instagram. Jadi Abang Arizal tu sebagai produser atau apa? Editor YouTube awak lah. Oh, sia nak tahu Dendang Minang dak? Yang bagi yang nak tahu, yang sia tu cek ya tu. Abang Dendang Minang tu namo Instagram yang lebih Lebih luas. Lebih luas. Iya. Ado yang namo yang lebih pribadi, itu namo Arizam. Ah, iya. Arizam. Beko dionggok kau bisa aku. Kau nak panuah di bawah, kau bisa dionggok tu. Betul. Yo, yo, kato Kim. Semenjak Kim pandai basaluang, ka ma aja jam terbang Kim? Misalnya ka luar daerah lah, ka Iya. Yang jauh. Lai ado ka Padang. Padang. Kota Padang. Iya. Sangat Ka Padang, ka Piaman. Piaman. Ado ka Gasan. Gasan. Ka Tiku. Ka Tiku. Ado Pakanbaru kan. Sejak umua bara Kim bisa basaluang gitu? Dan sia yang maaja Kim? Iya. Nan maaja awak, basaluang ndak ado doh. Ndak ado doh? Tapi basuliang lai ado maaja awak. Oh, berarti basuliang lo? Iya. Basaluang pandai surang? Iya. Weh, luar biasa. Suliang samo saluang apo beda? Suliang tu ketek dah. Oh, nan mambuek di sampiang tadi tu? Oke. Berapa waktu lama Kim belajar basaluang? Oh, gitu. Basaluang mungkin ado agak 3 tahun. 3 tahun? Wah, iyo. Apo yang bisa Kim bawakan dengan saluang tu? Misal lagu e contoh e. Lagu e? Yo. Ya, contoh lagu e Buruang Bundo. Buruang Bundo. Lagu legend aja. Legend Buruang Bundo. Iya. Atau dah? Buliah juo buka apo nak peralatan e? Buliah, buliah, buliah. Berarti pemirsa indak juara ciek je nyo doh. Indak juara ciek je dah. Basaluang pandai lo. Iyo. Basuliang pandai lo. Manyambah pandai yo. Batambuah pandai yo. Wah. Bahayo nak. Tapi sebelum itu, alun sebelum apo diambuih saluang, weh. Si Kim ko, iyo nan mamatahkan, apo tu, anu, tu. Kebanyakan anak-anak sadang ko kan main lari-lari, mancabur, tu dah manamam seminggu, dah tu kanai lacuik, itu karajo e. Kalau iko mancontoh yang baik, nak. Betul. Jadi, adik-adik yang menonton ko, yang samo seusia ko, barajalah bantuak apo caro ko, taruih lah. Jadi, untuk pemerintahan, khususnya pemerintahan atau masyarakat, yang mode-mode ko lah yang awak support ke depan. Ah, iyo. Bagi-bagi mode seni macam ko, yang butuh kita dukung penuh gitu. Iya. Boleh perkenalkan apo-apo lah, Kim? Ko apo namo, Kim? Ah, iko namo saluang. Ko Kim buek, Pak? Iyo. Oh, weh. Ndak, ko apak awak buek. Oh, apak. Tapi mungkin awak. Pandai lo mambuek. Pandai. Iyo lah. Iyo, heran. Kalau Kim kenalkan lah, Kim, sorry lah, Kim. Jadi, iko dari apo, dari paralon ko yo? Yo, tu saluang yo, tapi awak buek dari paralon. Bisa dibunyi lo? Bisa. Iyo, baik. Macam-macam mode, Kim. Saluang, suliang, ko ado mode? Saluang, suliang, bansi. Bansi yo, mah? Bansi, tapi ndak ado awak lo, nan karah ado. Oh, yang karah, eh. Ko suliang namo ko? Iyo, suliang. Tadi ado lo Kim bunyi babang iko dia. Apo namo ko? Bansi. Bansi. Oh, weh. Ah, lah buliah, lah suah nyo. Buliah, buliah. Lah buliah. Yang pertamo cubo saluang dulu lah. Jadi, jadi. Arang kemari lah. Oke. Yo, mic sebelah. Nak baik. Nah, cubo takok dek Pai, apo lagu e tu? Lagu e tadi tu kayak dari tawar. Yonglek sekarang menyesalkan, menyesalkan putusin dia. Iyo tu. Ndak, ndak, ndak lah. Lagu yang Kim putar itu. Hah? Lagu e. Itu lagu e, lagu Ratok e namonyo. Ratok. Iyo. Ah, satang saparo namonyo. Saparo. Iyo. Kalau Joko bisa manyanyi. Nah, cubo lo. Dari sini. Kan tes darah-darah. Bisa. Nah. Ah, oh, bisa lah dah? Bisa aja, Bang. Sudah. Tu pengen lakak. Ah, cubo yang terakhir, oke lah. Ada terakhir. Yang terakhir, ko apo namo? Suliang. Suliang. Nah, jadi yang iko ko saluang. Barangah lo, macam iko lo. Iko saluang. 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 Iko tabuek dari apo, Kim? Buluah. Oh, buluah, eh? Dari iko paralon bisa aja, eh? Paralon. Samo tarompa ndak bisa, nak? Kama pai ni. Itulah yang terakhir, oke, mah. Ah, berarti berita yang di IG itu memang batua tu. Batua tu. Awak sangko kan cuman apo yo, dubbing. Yo, dubbing, tu editan di video gitu. Aku lah mambuktikan lah pandai sado eh. Yo, kaba-kaba, sampai info Kim agak pindah sekolah dari Sungai Ringgiang atau Kelawi ke Susai. Ka Pekanbaru. Pekanbaru Riau. Itu apo manyabab Kim bisa pindah ka Pekanbaru sekolah? Penyebab awak kan tari piriang di situ. Tari piriang pandai yo? Lai. Sangat lu. Eh, kama, Lek? Eh, nyo sado-sado, eh. Tu kan awak lai, eh. Bisa aja lo, awak kalah lo. Tapi dia bisa lo kiro, eh. Bisa. Di IG nampak tadi di sabanta dicek, ah. Yo, batambuan yo lah, Pak? Oh, iya. Ha. Ding, ding, dang, yang anu tu, tradisi awak tu kan kini ndak banyak urang melestarikan anak-anak sadang ko. Kaba, eh, Akim pernah putus sekolah atau cuti sekolah. Apa penyebab itu? Itu penyebab awak kurang belajar lah, itu lah. Kurang belajar, mungkin fokus dek main saluang. Iya, saluang. Tu lah pitih, eh. Atau sudah ka sekolah lagi tu. Kalau buliah ditanyo, Pak, inyo ko sadang kan ado ndak idola saluang atau idola penyanyi gitu, atau dan dendang, ado ndak? Iya. Sia tu? Apo? Nan majan awak ko? Sia namo e? Namo e Atok Buyuang. Mudah-mudahan Atok Buyuang yang nonton video, Pak, Bang, ya. Amin. Iya. Atok Buyuang. Iko dia harus diajar dari Atok Buyuang tu apo tu? Kakek kah? Dunsanak kah? Apo tu? Ya, apo namo tu? Ya, kakek tu. Kakek. Mamak lah tu. Ya, mudah-mudahan rezeki samo-samo anak bunsu, anak tiri siapo? Ruben Unsu. Ini kan mirip sajo tu. Kadang rezeki ko kan tahu ya, Pak. Doa kami sebagai tim BGM yo. Ya. Bujang Gili Minang Monumen mendoakan semoga Kim sekolah ka Pakan Baliak dan sukses dah ya. Ya. Dan ditinggal salah satu, sekolah lanjut, seni pun lanjut. Iyo. Gitu. Jati diri kalah sabo, wah. Passion lah sabo, wah. Tinggal masa sah. Ado bom dak? Jadi masa sah poin tu, Iyo, betul. Kemampuan taruih manaruih. Ado ndak pasan-pasan Kim untuk kawan-kawan atau kayak Bang Rizam atau yang lain pasan? Ya, itu pasan lah. Uang apo kan? Ucap terima kasih atau? Ya. Ambo ucap terima kasih kepada Amak Rizam Kalawi. Yup. Yang telah memasukkan ke YouTube atau ke IG. Setelah Bang Rizam ado, muncul Hakim tahu Bang, ya kan? Iya. Betul itu. Terima kasih banyak Bang Rizam. Iya. Di belakang, Bang. Iya. Iya. Ada lagi pertanyaan kita? Mungkin itu untuk anak-anak muda yang nonton ko, usianyo itu. Samo-samo kadang awak nonton, baraja lah. Masa iyo kalah lah samo si Hakim. Iya. Ko tradisi awak saluang ko. Silek awak lo punyo, tari piriang, tambuih. Iya. Maksudnya memesankan contohnya ke perantau atau tokoh perantau lah, atau pemerintahan. Iya. Ya, seperti ko lah yang betul. Wah, yang pasti si Rimban ko, aja yang setelah pertama dah. Lah nanti dipakai dah, dan dia juga budaya juga. Bawi ke bui? Arahan uliah dah. Itu dah. Akhir ni ko lagi sebagai ado, mari kita dukung, support taruih, ya. Mengangkat budaya, wah, nyo, gitu. Mari. Yo, ado lai, nak? Ado lah. Mungkin yang menonton-nonton apa, nak? Yang pengen, misalnya ko acara bagalek, acara pemuda, pokoknya acara, sado acara lah, ko pengen job, langsung ko ado link. Dan ciek lai, atau sado-sadonyo yang nio misalnya maundang ke keterampilan kayak nyanyi, seni, atau yang aktif sama seni, silakan hubungi kami. Kami ado itu dalam kelompok. Ko termasuk, Ya, itu masuk ya tadi. Bujang Gadih Minang, silakan hubungi di 081372039351. Iyo, beko dionggoknyo yo, wah, payah na urang mano deh. Sebelum tutup dah, kita lihat pertanyaan untuk penonton. Ada pertanyaan nak, penonton? Awak mau batanyo. Apo tanyo? Hakim kan baraja otodidak, Yo. Dan alatnyo pun ado ndak Hakim bali atau Hakim buek surang? Oke, betul. Jawab, Kim. Iyo. Apo, Bang? Alat saluang ko, apo, suliang atau bansi? Oh, saluang samo suliang? Iyo. Iyo, suliang samo saluang, ndak ado bali urang. Ndak ado bali. Yo, dibuek surang aja tadi, yo. Iyo. Kalau bansi itu bisa ndak dibuek surang? Bansi. Bansi itu yo alun tak tahu alun. Oh. Alun pernah lo cubo. Tapi kalau banci emang bisa dibali kan? Ada lagi? Untuk teman-teman lain, ada ndak yang bertanya? Yang teman-teman lain? Bang Joni Kemara, ada pertanyaan? Bisa deko dah nak? Bisa. Lah, jam ini lah, Bos. Nonton. Ayo. Oke. Itu kan nonton sampai habis acara, oh. Oke. Randi Buring. Ada lagi? YouTuber Lubuak Basuang. Oh, lapas ya. Lapas. Palkan, oh, lah tadinyo ciek samo tadi ni. Ado? Palkan? Oh, kiro sudah selesai nak. Palkan ko ketua mana, apo nak? BGM. Oh, yo, mantap. Kunci, kunci. Untuk itu, Kim, terima kasih waktunya untuk datang di channel Bampai. Iya. Semoga Kim ke depan makin sukses, makin dikembangkan bakat-bakat mereka. Iya. Langkah boleh-boleh, oke? Terima kasih, Kim. Terus, terima kasih banyak. Iya. Jangan lupa subscribe untuk Bampai dan channel Sigitik. Iya, jangan. Okan dan terima kasih. Kim Kim Boy. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh.